Verga, me van a disculpar que joda tanto con esto, ¿no? Pero es que es una vaina digna de ver. ¿Saben qué está? Está lloviendo, ¿no? Está serenando, como dice uno. Y allá, miren ese arco iris. ¿Ah? Y vuelvo y le repito que discúlpenme que estoy jodiendo tanto con esto de la naturaleza, pero miren, ojalá y se vea lo negro que está eso allá. Ey, una vaina de espanto para que sepa. Vuelvo y le repito, disculpen que esté rejodiendo tanto con esto de la naturaleza, pero uno no sabe si va a volverlo a ver. Y está lloviendo, ¿vieron? Para que sepa. ¿Ah? Qué barbaridad, qué cosa tan bonita. Bueno, no los molesto más. ¡Corre!